Chini kunarigon anong serbi ay hijab. Jai pun kamangan hilunggay pun rikatan jahi japai ci ibnu coy ipi ajan ada punijan. Wajani tamachat man ciar kawan Domingo jabayam ni cimun tamun serbi taun Kristo. Tiat hinay at tao ang timulog ay apo Diyos ang mahapor ci sakripisyo kung serbiyan ay Kristo. Namin ang tako na di citau kopento na ang mintakun hijapid na waajani tamachat ngan ciar kawan Domingo jabay amni cimun tamun serbi taun Kristo. Ang tumulog ay apo Diyos, taot sini kunarigon, taot si Chokon ni apo Diyos. Ichitauan ni naakid, ang naman jaman ang serbi, jakulo ko ang balibig, simalak ang jang umauli. Wajani tamachat kawan Domingo jabayam ni cimun tamun serbi taun Kristo. Wajani tamafarin jaipopog taunan bisyo timang chatla em bigulo inan pamilya tao. Wajani tamachat man ciar kawan Domingo jabayam ni cimun tamun serbi taun Kristo. Wajani tamachat man ciar kawan Domingo jabayam ni cimun tamun serbi taun Kristo. Jabayam ni cimun tamun serbi taun Kristo.